Эки медээлерниң эртемки үндүрүлгезин көрүп тур силер. Эгезинде бо шакта кол темаларны кысказы-биле. Тываның Баштыңының хүлээлгезин үр када күүседип турар Владислав Ховалыг Кызылдың чылыдылга болгаш электрий төвүнде болгаш водоканал черинде бергедээшкиннер тургустунуп болур хире девискээрлерни хынап көрген. Кызылга «Кызыл даван» ыглап-кылаштап чораан ажы четпээн оолдуң ат-сывын полиция ажылдакчылары тодараткан. Чөөн-Хемчик кожууннуң Баян-Тала сумузунда бо үеде үер-чайык айтырыы чиндилгенип келир. Хемчик хем чыл садында чайындылааш, чуртталга бажыңнарынче чоокшулап эгелээр. Тыва эстраданың билдингир ыраажызы Шеңне «Новая звезда 2021» деп конкурска көрүкчүлерниң сонуургалының тускай шаңналын алыр. Сылдыстың мөөрей соонда сагыш човаашкыннары, өөрүшкүзү болгаш келир үеде уран чогаадыкчы планнары. Найысылалдың авто-орук техникумунуң девискээринге «Кызыл даван» ыглап-кылаштап чораан ажы четпээн оолдуң дугайында медээ интернет четкизинге дыргын тарай берген. Бичии оолдуң ат-сывын полиция ажылдакчылары тодараткан. Май 9-туң хүнүнде дүъштекинниң 15 шакта Кызылдың полиция салбырының дежурный кезээнче «Кызыл даван» бичии оол кылаштап турарының дугайында медээ келген. Каш минута эрткенде ол оолду полицейжилер тып алган. Дарый хыналданы чоруткан түңнелинде назы четпээн оол авазы-биле маргышкаш, бажыңындан идик-хеп чок могаттынып үнгени илереттинген. Ол ышкаш долу эвес өг-бүледе чаңгыс ие азырап турарын тодараткан. Шагда ажылдакчыларның күрүргээни-биле Кызылдың школазында өөренип турар 9 харлыг оол болган. Ол полицияның назы четпээннер-биле ажылдаар килдизиниң учёдунда турар. Назы четпээн оолдуң авазынга хамаарыштыр административтиг хоойлу-дүрүм үрээр чорук дүрүмнериниң 5.35 шүүлге протоколду тургускан. Тываның кадеттер корпузунуң үш өөреникчилеринде ковид-19 илереткени-биле школа-интернатта 14 хонуктуң дургузунда карантинни чарлаан. Ол дугайында өөредилге чериниң директору Артыш Кызыл-оол дыңнаткан. Уругларны ол-ла дораан эмнелге черинге чыттырган. Чыттырып каарывыска, ада-иези ап алган-дыр, сөс эмчилер аарыг, чиик-хевирде эрттирип турар дээш салыпкан бажыңнарынче, бажыңнарынга эмненир кылдыр. Айтыышкын болза, ол улустар база бажыңдан үнүп болбас. Бистерниң база доктаал үнүп кээн, база-ла школавыстан үнүп-даа, кирип-даа болбас кылдыр 14 хонук иштинде бир-даа сменаның башкылары кирген. Ол башкылар болза 14 башкы бар. Кадеттер талазында, центр талазында 20 башкы бар. Кадеттер талазы дистанционно өөренип турар. Zoom таварыштыр. Ам бо центр талазында ажы-төлүвүс база заочно өөренип турар. Тываның юстиция сайыды Аяс Оюн албан-дужаалдан эки тура-биле халашкан. Ол дугайын сайыт социал четкиде бодунуң албан ёзу блогунга дыңнаткан. Өске темаларже. Тываның Баштыңының хүлээлгезин үр када күүседип турар Владислав Ховалыг Кызылдың чылыдылга болгаш электрий төвүнде болгаш водоканал черинде бергедээшкиннер тургустунуп болур хире девискээрни хынаан. Кышкы одалга сезонунга амдан эгелеп белеткенип, чедер-четпес чүүлдерни баш бурунгаар эде көөрүн дааскан. Тываның Баштыңының хүлээлгелерин үр када күүседип турар Владислав Ховалыгның удуртулгазы-биле тургустунган хыналда бөлүк баштай Кызылдың чылыдылга болгаш электр төвүнге четкен. Чылыдылга төвү Кызылдың болгаш Каа-Хем суурнуң социал объектилеринден аңгыда чуртталга бажыңнарын база чылыг-биле хандырып турар. Ажылчыннарның чугаалап турары-биле, кыш күрүменде эрткен улуг аварийлиг онза байдалдар демдеглеттинмээн. Ындыг турбуже келир кышкы одалга сезонунга амдан эгелеп белеткенип эгелээри чугула деп Владислав Ховалыг саналдаан. Кызылдың чылыдылга болгаш электр төвүнүң директору Андрей Троцан-биле келир кышка белеткел дугайында баш бурунгаар чугаалашкан. Бо ажылдарны шуптузун чайның дургузунда ажылдап кылгаштың, келир кышче чогуур белеткелдиг кирер болза деп, ынчаар чугааны кылдывыс. Кышкы одалга сезонунга белеткел бо чылын май 15 соонда эгелээр. Агаар-бойдустуң байдалын өөренип көрүп тургаш, май 17-ге чедир найысылалга одалга сезону уламчылаар. Баштай чылыг четкилерниң эң-не кошкак зоналарын хынаар, соонда септелге ажылы эгелээр. Улаштыр база бир кол объект — водоканал черин хынаан. Суг хандырылгазының оператору чыл санында барык 5 хире миллион дөрбелчин метр черде турупкан сугну арыштап арыглап, оон арыг сугну үндүр сордуруп турар. Хыналда үезинде бо черде кезек бергедээшкиннерни илереткен. Чижээ, арыштап арыглаар тускай дериг-херекселдер чедишпес, ол ышкаш күчүлүг техниканы чаартыры негеттинип турар. Кышкы үеде аварийлиг байдалдарны эвээжедир кол сорулга салдынган. Чоокку үеде база-ла септелге, арышталга ажылдары эгелээрин ажылдакчылар дыңнаткан. Бир дугаарында болза ам бо очистные сооружения деп турар бо бүдүрүлгениң күчүзү база ам бүрүнү-биле ажыглаттына берген бо хүнде, ону база чаартыр, күчүзүн улгаттырар деп база шак ындыг негелде бар. Ону база төлевилелдиг кылгаштың база федералдыг бюджеттен акшаны камгаланыр деп бо мындыг сорулганы салган. Ийи дугаарында болза ам мындыг сугну база дамчыдар хооржалар, улуг хооржалар, ынчан магистральный деп чугаалаар, мөөңү-ле дамчыдар мындыг хооржаларны база кылыр, база дараазында болза ам федералдыг бюджеттен «Арыг суг» деп база мындыг федералдыг төлевилел бар, оон база акшаландырыышкын камгаланыр деп шак мындыг сорулганы салган. Оон аңгыда бо чылын «Арыг суг» деп федералдыг төлевилелдиң ачызында суг хандырылгазын мөөңү-биле дамчыдар улуг хооржаларны тургузар сорулганы боттандырар болган. Камила Монгуш, Долума Ондар, Кежиг Байкара, «Медээлер», Тыва 24. Чөөн-Хемчик кожууннуң Баян-Тала сумузунда бо үеде үе-чайык айтырыг чидигленип келир. Хемчик Хемчил санында чайынныылааш, чуртталга бажыңнарынче чоокшулап эгелээр. Бо удаа база сумунуң чагыргазының чугаалап турары-биле суг айыылы улуг. Ылаңгыя чайын чаъс чааган соонда-ла хемниң эриинде 1 хире метр черни чирей шаап алгаш баар. Мурнунда чылдарда Тываның бойдускур лаврлары болгаш экология яамызынче чаңгыс эвес удаа чагааларны бижээн. Баян-Тала сумузунуң кыдыында агып бадып чыдар Хемчик суу частап болгаштың суг улгадып эгелээн үеде хемниң эриинде 1 хире метр черни чире шаап алгаш барып турар. Суг айыылының дугайын сумунуң чагырга даргазы Андрей Ондар улуг дүвүрел-биле чугаалады. Чидигленген айтырыгны кожуун чагыргазынга эрткен ээлчеглиг хурал үезинде база чугаалашкан. Сумунуң чурттакчы чонунга улуг айыылды тургузуп турар хемниң уг-шиин сумудан чайладыры чугула дээрзин ол демдегледи. Ийе, ханам пайыңнар иштинде кирип турган дээрге ам ол ам шагда болуп турган, ам бо суг дээрге черле чылдан чылче бээрлеп келир, эрткен чыл база черле 40 ажыг метрни чире шаап келген болуп турар. Ам бо чылын база суг улгадыр болза, чире шаап кээр ам. Ооң мурнунда болза маа ийи-даа машина дүшкенде, бирээзинге ийи кижи, бир машина чеди кижи, бүдүн семья чок болган. Баян-Тала сумузу 1028 чурттакчылыг биче суурлар даңзызынче кирип турар. Чурттакчы чоннуң хөй кезии мал ажылында хаара туттунган. Тараа шөлдерин, мал-маганны суггарарынга база хемниң суу кончуг ажыктыг. Ам бо чылын болза амдыызында ханам суг улгадыптан тура, чаа-ла ынча базып барып тур, амдыызында-ла шимээн чок болуп турар. Ам бо сезону кээрге база канчап баар, ханам база көстүп-ле кээр бо. Сезон дээрге кажан болуп тур? Ханам бо чаъс, хамык черле тайгаларда харлар эрип баарга. Шиитпирни ам черле эрги үнүнде чаяр болза эки суг-дур бо ам, ооң мурнунда болза доо теректер ындынга турган. Эрткен чыл база ханам бо хамзыг аарыгның байдалы-биле ам бээр база черле ынчаар кээп көөр дээр база болдунмас болуп турган, ынчангаш ам черле бо чылын база черле чагаа савына база чорузар бис, чогуурлуг черлерже. Бо хем кыдыында Сүт-Хөл биле аргыжар орук бар. Амгы үеде суму чагыргазы база катап Тываның бойдус-кыр лавыры болгаш экология яамызынче үер-чайык айтырыын шиитпирлежир дилегни киирери-биле белеткенип турар. Буяна Тувак, Чараш-оол Төлүш, «Медээлер», Тыва 24. Бөгүн православ шажынының чүдүкчүлери Радоница азы Төрелдер хүнүн демдеглээр. Найысылалдың чевээнге хөй санныг кижилер чаңчыл ёзугаар чыглып, чок болган чоок кижилерин сактып, оларның чевеглериниң девискээрин чаагайжыдып, аштап арыглаар. Эрткен чылын коронавирус дээш Төрелдер хүнүн демдеглээрин хораан турган. Бо удаа чөпшээрээн, ындыг турбуже санитарлыг чурумнарны шыңгыы сагыырын негээн. Кызылдың чагыргазы чурттакчы чонга чевегге аай-дедир, аргыжарынга эптиг байдалдарны тургузуп, автобустар маршруттарын тургузар. Хөй-ниити транспорттар эртенгиниң 9 шактан тура кежээ 18 шакка чедир аргыжылганы чорудар. Солагай талак ээлектерге, дачаларга болгаш сукпакка чедер автобустарга база чедип болур. Коронавирустуң нептеретпези-биле шыңгыы чурумну киирген, хөөрлерже кирер эжик аксынга антисептиктиг савалар турар, база чүдүкчүлерге эмчи маскаларын үлээр. Чурттакчы чоннуң айыыл чок чоруун хандырары-биле хөөрнүң кыдыында трассага орук инспекторлары хайгааралды хандырар. Чевегниң девискээринде хүрээге Кызылдың епархиязы чок болган улустуң чырык адынга сактыышкын номналын база эрттирер. Төрелдер хүнүнде Кызылдың чевээнге чылдың-на хөй санныг хамаатылар чыглыр. Чок болган кижилериниң хөөрүн бок аймаандан аштап арыглаар, чамдык улустар чевегде болгандыр херимчигештерни дозулаар. Төрелдер хүнүнде чурттакчы чонну Кызылдың пассажирлер төрүттүп бүдүрүлгези, Кызылгортранс, почта, автобус доктаар черден хоорайның хөөрүнге чедир база дедир хоорайже маршруттарны организастаар. Чурттуң президентизи Владимир Путин чылдың эрттирер ээлчеглиг айыткалынга иштики туризм программазын уламчылаарын саналдаан. Ол ышкаш чайгы кадыкшылга лагерьлерге ажы-төлүн дыштандырары-биле путёвка садып алган ада-иелерге чартык өртээн эгидип бээрин база дыңнаткан. Бо хүннерде Тываже федералдыг туризм агентствозундан чагаа келген. Ында болза «Туристчи кешбэк» деп программаны канчаар ажыглаарын тайылбырлап бижээн. Май 20-ге чедир бо программаны ажыглалче киирери-биле белеткел ажылдарын чорудуп турар. Тускай путёвка садып алыр программаны компьютерлерже киирип турар. Путёвка садып алыр дээн хамаатылар «Албан мир» деп карталыг болур. Ооң аңында «Мир путешествий РФ» азы «Россия Федерациязының аян чорукчулар делегейи» деп сайтыга бүрүткедип алыр ужурлуг. Путёвканы бүрүн өртээн чүгле «Мир» картазы-биле садып алган соонда 5 ажыл хонуктарының дургузунда ооң чартык өртээн дедир эгидип бээр. А «Туристчи кешбэк» программазын уламчылаарының бертинде садып алган ада-иелер путёвкаларын картап дужаапкаш, чаа тускайлаан ужур-биле «Мир» деп карта-биле садып аар аргазы бар. Ынчан олар путёвканың чартык өртээн дедир эгидип ап болур. Даяна Монгуш, «Медээлер», Тыва чери. Ам кыска реклама соонда эглип келир бис. Өскээр баспаңар. Тываның Иштики херектер яамызының автопаргы чаңгыс ай дургузунда 36 чаа машина, техника-биле чаартынган. Байырлыг байдалга автомашиналарның дүлгүүрлерин тывыскан. Камила Монгушка сөс. Республиканың Иштики херектер яамызының девискээр аайы-биле аңгы-аңгы кезектериниң автопаргы 12 чаа автомашина-биле чечеленген. Республиканың Иштики херектер сайыдының оралакчызы Владимир Таңзы байырлыг хемчегни ажыткаш, «Лада Веста», «Лада Ларгус» болгаш «УАЗ Патриот» маркалыг машиналарның чаа дүлгүүрлерин полицейжилерге тывыскан. Кандыг-даа үеде автопаркты чаартыры коллектив бүрүзүнге улуг өөрүшкү. Яамының удуртулгазы машина-техниктиг базаны чечелеп, хандырар дээш чогуур ужурлуг хемчеглерни доктаамал чорудуп турар. Чүгле сөөлгү айда полицияның автопаргынга 36 чаа автомашина немешкен деп Владимир Таңзы демдеглээн. Чаа автомашиналар техниктиг хыналданы эрткен, ажыл албан үезинде хереглелдиг чогуур ужурлуг чүүлдер-биле дериттинген болгаш оңгул-чиңгил оруктарга белен үрелбес. Полиция шугумунда немешкен 12 чаа автомашина чединчелиг ажыглалче кирген. Камила Монгуш, «Медээлер», Тыва чери. Республикада эрткен чылын чарлаттынган «Сорунза» деп төлевилелдиң боттанылгазы уламчылап турар. Ооң шугуму-биле бо чайын чеди суурларга культура бажыңнарын тудуп үндүрер сорулга салдынган. Кезек көдээ черлерде тудунар объектилерниң таваан салган. Документ савыр ажылдары барык адакталган, акша-хөреңгини аңгылаан. Дус-Даг, Кызыл-Тайга, Кара-Хөл, Кызыл-Арыг, Эржей, Дерзиг-Аскы болгаш Бижиктиг-Хаяга культура бажыңнарын тудуп үндүрер болган. «Сорунза» төлевилели-биле чүгле чаңгыс клубче республика бюджединден 6 миллион 800 муң рубльди үндүрери көрүнген. Амгы үеде тудуг объектилеринче саттынган материалдарны аай-дедир сөөртүп турар. Бижиктиг-Хая суурда тудуг ажылдары бо хүннерде эгелей берген. Кызыл-Тайгада оран-саваның таваа салдынган, объектилерни арболиттен дөмейлештир тургускан төлевилел ёзугаар тудар. Тываның культура яамызы тудугжуларга төлээр акша-шалыңны аңгылаар болган. Айрана Куулар, «Медээлер», Тыва чери. Чөөн-Хемчик кожуунда чассы-хова ажылдарынга белеткел уламчылап турар. Тарылга бетинде сугга дайтырыын шиитпирлээри-биле Хемчик хемниң унун ажыдып эгелээн. Теманы Буяна Тувак уламчылаар-дыр. Иймежилер хар эрип, чер кыры кургап эгелээрге, часкы хову ажылдарынче кириптерлер. Сумунуң 72 харлыг чурттакчызы Билчир-оол Ондар аныяктарга улуг үлегер-чижектиг өгбе. Ол аар-берге ажылдардан чалданыш чокка, чаңгыс чер чурттугларынга дузалажып турар. Хемчик хемден чая тырткан буганың агымын күштелдирип, шапкынчыдып алыры-биле суурнуң чурттакчылары ооң унунда чаттылган талдарны арыглап аштап турарлар. Бо ажылдарны Билчир-оол Ондар 42 чыл дургузунда тура дүшпейн кылып чоруур. Хоочун албан-биле инженер, гидротехник курстарын доозуп алгаш ажылдап турар. Сула актара, картай хаара 200-300 хая чеже дээр. Каш шактан каш шакка дээр ажылдап тур силер? 6-7 шакка чедер бис. Кежээкиниң бе? Ийе. Ам эртенгиниң каш шакта эгелээр силер? Эртенгиниң чада болза, чаавыс кыштап чоктап салалы чапты. Амгы үеде ажылдар Көк-Терек деп черде уламчылап турар. Сумунуң эр хиндиктиг чурттакчылары даңгаар эртенден кежээге чедир ажылдарда хаара туттунган. Ийме сумузунуң сугга дажылынга белеткел ажылдары бо Бижиктиг-Хая деп черден эгелээр. Сугнуң бажындан төнчүзүнге чедир ниитизи-биле 18 километр черни тургузуп турар. Сугну бадырган соонда, малчыннарның тараа шөлдерин негеде ээзинде суггарар. Мында «Кыштаг», «Чаа сорук» губернатор төлевилелдериниң киржикчилериниң шөлдери база бар. 530 гектарда тараа-быдааның аңгы-аңгы культураларын база мал чемин тарып турар. 18 чылда смета проекти документацияны защиталап алгаштың, күрүнениң деткимчезин алгаш, «Стройэкспресс» компанияның дузазы-биле бо Хемчик бажындан суггатты чаярын, ындыг ажылды кылып чоруткан турган бис. Ынчап кээрге ам бо хүнде суггат бажы кылдынган болуп турар. Арткан чүүл дээрге-ле бо Суггаттың, бо Суггат шөлдеринче бадырар суувустуң оруун, талдарын аштап турар ындыг ажыл арткан болуп турар. Кожуунда Теве-Хая болгаш Хорум-Даг сумуларында бүрүнү-биле суггат ажылдары эгелей берген. Арткан сумуларда ам-даа белеткел ажылдары чоруп турарын кожууннуң килдис начальниги дыңнатты. Чөөн-Хемчик кожуунда болза, шупту болза, тарылгада болза 292 гектар ынчаар орналажып турар. Ынчап кээрге, ооң иштинде болза 640-ни болза Тараа-Удаа аймаан тарыырында болза ам сула, сула болгаштың арбайны ынчаар тарып турар бис. Ооң иштинде болза 1043 хире гектарда мал чеми ынчаар тарыыр кылдыр ынчаар план алган бис. Республикада бо хонуктарда суггатты белеткеп эгелээн, хемнер, суглар уннарын база арыктарны дуй чыдыпкан будук ыяштарны аштап арыглаар ажылдарны чорудуп турар. Ниитизи-биле 67 километр арыктарны база бугаларны аштаан, 14 кожуун чагыргалары кара хөрзүннү сөөртүп турар. Суггатты аайлап белеткээн соонда тарылга ажылдары калбаа-биле эгелээр. Буяна Тувак, Чараш-оол Түлүш, медээлер, Тыва черде, Чөөн-Хемчик кожуун. Тыва эстраданың билдингир ыраажызы Шеңне «Новая звезда 2021» деп конкурска көрүкчүлерниң сонуургалының тускай шаңналын алыр. Ол дугайын мөөрейниң организакчылары дыңнаткан. Бүгү Россия чергелиг «Новая звезда 2021» деп ырлар конкурсунуң дөрткү үндүрүлгези болган. Аңаа аныяк ыраажылар киришкен. Тываны төлээлеп, Шеңне «Ынакшыл бе» деп ырызын күүсеткен. Жюри кежигүннери тыва кыстың онзагай күүселдезин магадап көргеш, 80 баллды берген. Чогум белеткенип турдум, ынчалза-даа ырлап турган шилиттинген ырым болза, мээң черле бодумнуң репертуарымдан ыры болгаштың, ындыг кончуг девидел турбаан, ол ырыны бодум черле көрүкчүлерге-даа, дыңнакчыларымга дамчыдып шыдаар болгаштың, аңаа-даа чогум бүзүреп турдум. Сагыш-сеткилим бичии ам муңгарап турдум, 80 балл алган болгаштың. Ынчалза-даа ам канчаар, ажырбас, эртер-эртпезинде-даа эвес, ам киржип чораанынга-ла ам өөрүп-ле чордум. Шеңне чажындан тура республика чергелиг мөөрейлерге каш удаа киришкен, а «Новая звезда» мөөрейинге чедиишкин оларның эң-не бедии болган. Мөөрейге СМС бадылаашкыны аңгы чарлаан турган. Көрүкчүлер мөөрейден үнген азы-дараазында чадажы эрте берген-даа, киржикчилерни шилип турган. Бадылаашкынның түңнелинде Тываның төлээзи Шеңне хөй санныг үннерни алган. Ыраажы көрүкчүлерниң сонуургалының тускай шаңналын алыр. Ол дугайында мөөрейниң организакчылары демдеглээн. Сонуургаан ыраажызынга бадылаар болуп турар, хайыр болуп турар чүве. Ынчап кээрге аңаа-даа база мен, бистиң бо тыва чонувус мен дээш дыка бадылаан болуп турар. Ынчап кээрге база дыка өөрүп четтирип тур мен, СМС голосованиени база тиилеп алган болгаштың. Мөөрейге Шеңнениң продюсери Седен Очур-Карасал үдеп, ыраажызы дээш аарыкчылап турган. Конкурстуң дараазында түңнел чадазы чайын болур. Амгы үеде ыраажы белеткелдерин уламчылавышаан. Тускай, өске киржикчилерден аңгыланып турар үнүнүң база ыяңгызы, база бодунуң база черле алдынып турары, бодунуң хүлүмзүрүү-биле база дораан ылгалы берген, ону база жюриниң база кежигүннери база тускай эки үнелелди берген. Ырының бодунга безин ам өөрүнчүг чүүл кандыгыл дээрге, ам өске билдингир ыры-даа эвес, боттарывыстың студиявыска бижиткен, боттарывыстың база аныяк продюсерниң база авторунуң база бижээн ырызын ырлап, шилип алган, ырлап кааны өөрүнчүг болган. Шеңне 33 харлыг, Тес-Хем кожууннуң Оошкун-Аас суурга төрүттүнген. 3 харлыындан тура Кызылда чурттап чоруур. Ол «Ана Хак» студиязының ыраажызы, колдуунда кей-поп угланыышкынында ырлап чоруур. Ыраажының «Тыныжым» деп чаа альбому тергиин деп үнелелди алган. Чөөн-Хемчик кожууннуң Ийме сумузунда сүттү болбаазырадып садып саарары-биле хууда мини-ферма деп төлевилелди боттандырары-биле сүткүр уксаалыг 50 инектерни 10 өг-бүлелерге дамчыткан. Амгы үеде төлевилел чедиишкинниг боттанып турарын суму чагыргазы демдеглээн. Бистиң тырттырар бөлүүвүс хөй ажы-төлдүг Монгуштарның аалынга четкен. Ийме сумузу. Бо кезек черге совет үеден тура сүт фермалары ажылдап турган, ам оларның чүгле хоозураан оран-савалары арткан. Амгы үеде Монгуштарның өг-бүлези бо ажылды катап тургузары-биле ферманың ажылын уламчылап турар өг-бүлелер санында. Тус черниң чурттакчылары Джамиля биле Кежик Монгуштарның аал-коданын үш ажы-төлдүг өг-бүле кожуун болгаш республика чергелиг Наадым байырлалдарының чаңгыс эвес удаа чемпионнары. Шаңнал кылдыр алган мини-тракторун херим иштинде тургускан. 3 чыл бурунгаар сүткүр инектерни алган, ам олар 300 малын малдап, сүттен кылган чем-биле бизнес кылыр угланыышкынныг ажылдап эгелээн. Кылган продукциявысты бо черле бо ярмаркалар, бо кожуунувус иштинде черле кайнаар-даа садып-саарып, ярмаркаларже-даа чоргузуп турар-ла-дыр бис. Быштак, сметана, саржаг дээштиң черле шуптузун кылып, хойтпак божазын-даа кылыр-ла чордувус. Ылгалы бистиң инектерден сүткүр порода ыйнаан. Ажылгыр кежээ өг-бүле чайгы үеде 15 инекти саггаш, бир хүнде-ле 60 литр сүттү ап турар. Моңгуштар сумунуң хөй ажы-төлдүг болгаш үлегерлиг өг-бүлелериниң аразында. Ажы-төлү хүн бүрү витаминниг ак чем-биле хандыртынган, ноябрь айга чедир инектерни саап, оон кылган продукциязын садып саарар. Хууда хой, өшкү, боттарының инектери база бар. Инектеривис симменталдыг породалыг инектер болуп турар. Ол инектеривис 2019 чылда 6 ай 3-те Республика Хакасиядан Таштып хоорайдан, сумудан келген болуп турар. 50 инек болуп турар. 50 инек, бир өг-бүлеге-ле беш инек берип турар бис. Берген соонда амгы үеде 23 инек төрээн болуп турар. Өг-бүлениң ажы-төлү база ада-иезиниң улуг дузалакчылары. Мал ажылында бүрүнү-биле хаара туттунган. Малчыннарның ажыл-амыдыралы чымыштыг, дүне-хүндүс дивес үргүлчүлээр. Бо удаа өгнүң ээзи ажыл-херээниң аайы-биле орукта, улуг оглу 17 харлыг Аяс бирги курстуң студентизи. Чайлыг үезинде кээп, ада-иезинге дузалажып турар. Ол чылгы малга кончуг ынак, ынчангаш аъттарны боду ажаап-тежээп карактаар. Мартта чогум чалгааравыс, мал-маганны-биле ону кадарып, чай чок чоруп турар. Ада-иең дугайында чүнү чугаалап болур сен? Кандыг болур? Дээр болза, үргүлчү мал чанында турар. Соок, кыш, изиг чай дээн мал кадарып турар. Бис дээш, ажы-төл дээш мал кадарып, кызып чоруур. Сүттү болбаазырадып садып саарары-биле «Хуудуг мини-ферма» деп төлевилелде сумунуң өг-бүлелери киржип турар. Амгы үеде 23 инектер төрээн, 13 эр, 10 кыс бызаалар төрүттүнген. Постарывыс шупту суур иштинге 50 инекти берген соонда ындыг чаңгыс улуг ферма туттур бис аан. Чаңгыс улуг ферманы туткаштың, оон ол сүттеривисти алгаш, Чадаанага, СПК «Хүндү» дээштиң, аңаа сүдүвүстү дужаар, ажылдаар болуп турар ам. База ындыг бизнес кылыр болуп турар ам постарывыс аан. Ам бистиң ам бо төлевилел киржикчилеривис бажың бүрүзүнде кажааларын база туткан болуп турар бис 19 чылда. Постарывыс ам тыва инектерниң сүдүнге бодаарга, дем үзү ындыг жирнези хан көвей болуп турар аан, эки, эки болуп турар бистерге. Төлевилелдиң чеди киржикчилери чаа инек кажааларын тудуп, малды азырап эгелээн. Оларның үжү эрги октаттынган фермаларының оран-савазын септээш, малды азырап эгелээн турган. Бичии сумунуң чурттакчылары хөй кезиинде мал ажылында хаара туттунган малчыннарның болгаш мини-ферма төлевилелиниң киржикчилеринге бо үеден эгелээш сүттү саап, сүттен кылган чемни болбаазырадып садып саарарынга белеткелдер эгелээн. Хайымныг ажыл үези чайгы үе болур. Буяна Тувак, Чараш-оол Түлүш, медээлер «Тыва черде», Чөөн-Хемчик кожуун. Дөрт алдын, үш мөңгүн база чеди хүлер медальдарны тыва спортчулар Челябинск хоорайга Россияның чемпионадынга чаалап алганнар. Оон аңгыда Ульяновск хоорайга Россияның бирги чери дээш маргылдаа эрткен. Аңаа Улуг-Хемниң спорт школазының өөреникчилери чараш техниказын, дайынчы мөзү-шынарын көргүскен. Челябинск хоорайга Россия чемпионады болгаш Россияның бирги чери дээш маргылдаа кикбоксингниң тускай фулл-контакт деп хевиринге эрткен. Чурттуң аңгы-аңгы булуңнарындан келген 2000 ажыг спортчулар 5 хонуктуң дургузунда тиликчиниң куру база делегей чемпионадынга киржир эрге дээш демисежип турган. Тывадан 28 спортчу киришкен. Бо спортчулар болза боттарының тиилелгелерин болза тыва эки турашчыларга болза, ада-чурттуң улуг дайынынга киришкен тыва эки турашчыларга болза тураскаап турар болуп турар. Ынчангаштың ам шынап-ла бистиң ам бо ындыг маадырлыг өгбелеривиске болза мөгейип, тиилелгевисти болза оларга тураскааткан болуп турар улус-тур бис. «Олимп» деп спортчу школаның Мөңгүн-Тайга, Улуг-Хем кожууннарның база Ак-Довурак хоорайның спортчу школаларының өөреникчилери маргылдаага шылгараан. Ол ышкаш Шолбаана Балчый, Лопсан Ооржак, Чингис Хертек спорт мастериниң нормативтерин күүсеткен. Уругларның тренери Алибек Монгуш элээди спортчуларның чараш техниказын, дайынчы мөзү-шынарын онзалап демдегледи. Ам күзүн октябрь айда дөрт улуг киживис болза, спортчуларывыс улуг аразынга Италияга, Езоло хоорайга болур болза, делегей чемпионадынга киржир болза, путёвканы болза чаалап алган болуп тур. База Ульяновск хоорайга 13-14 харлыг уруглар аразынга Россияның бирги чери дээш бокс маргылдаазы эрткен. Аңаа Улуг-Хем кожуундан Виктория Шагжан биле Алдынсай Нордук-оол бир мөңгүн биле бир хүлер медальдарны чаалап алганнар. Спортчулар ам төрээн Тывазынче чанып кел чыдар. Алдынай Сарыглар, медээлер «Тыва черде». Төнчүзүнде үндүрүлгевистиң кол темаларын сагындырадыр бис. Тываның Баштыңының хүлээлгезин үр катап күүседип турар Владислав Ховалыг Кызылдың чылыдылга болгаш электрий төвүнде болгаш водоканал черинде бергедээшкиннер тургустунуп болур хире девискээрлерни хынап көрген. Кызылга Кызыл-Даваны ыглап-кылаштап чораан назы четпээн оолдуң ат-сывын полиция ажылдакчылары тодараткан. Чөөн-Хемчик кожууннуң Баян-Тала сумузунда бо үеде үер-чайык айтырыы чиндиленип келир. Хемчик Хемчил садында чайындылааш, чуртталга бажыңнарынче чоокшулап эгелээр. Тыва эстраданың билдингир ыраажызы Шеңне «Новая звезда 2021» деп конкурска көрүкчүлерниң сонуургалының тускай шаңналын алыр. Сылдыстың мөөрей соонда сагыш човаашкыннары, өөрүшкүзү болгаш келир үеде уран чогаадыкчы планнары. Үндүрүлгевис мооң-биле доозулду, дараазында эфирге ужурашкыже, байырлыг. Уникальные, натуральные, неповторимые. Стильные унты ручной работы — настоящее произведение искусства. Не упустите возможность оформить рассрочку в магазине «Красунт» и получить приятную скидку. Приходите. ЦУМ, второй этаж и Кочетова, 68. Преобразите ваш интерьер с магазином «Ламинат 17». Большой выбор стильных и современных обоев, ламината и линолеума, межкомнатных и входных дверей. Качество с большой буквы по доступным ценам. Приходите. Оюна Курсади, 54Г. Гидрометеорология төвүнүң дыңнадып турары-биле, бөгүн республикага көжүп турар булуттаар, биче частаар. Соңгу чүктен хаттың дүргени секундада 2-ден 7 метр, күштелди бергенде 17-22 метр чедип болур. Хүндүс агаарның температуразы 16 градус чедир чылыыр. Кызылга биче булуттаар, соңгу чүктен хаттың дүргени секундада 5-10 метр, хүндүс агаарның температуразы 18 градус чедир чылыыр. Бистиң ынак оглувус, дуңмаларының акызы Шолбан Викторович Чооду бо хүн мугур харыылаан төрүттүнген хүнү. Ол дээди эртемни дооскаш, хөй чылдарда эмчи шугумунда кезер эмчи болуп, үре-түңнелдиг ажылдап чоруур. Оглувуска дараазында удурларны бараалгаттывыс. Октаргайның оду-көзүн чырыдып бээр оолдуг болган аксын кежиин тейлеп чор мен. Оолдуг кижи оя сөглээр сагылга бар. Ону өгбе угаадыглыг мерген чагаан. Олут бедии дүжүлгеге саадап орзун, оран-чуртун сайзырадып, өрү тыртсын. Төрел чонуң дөгерезин эвилелдээр, төре баштаар төлүм бол деп йөрээп чор мен. Хүндүткел-биле авазы, бичии оолдар, Очурлар, Баяннар, Картилерден. Бажың-балгат, амыр-чыргал элеп орбас, бажын ашкан чонну дендээ тыжын билбес. Байыр-наадым көрүп чоруур үези чок, байгы-белен эмчилерге мөгейер-бис. Аңгы-өйнүң маадырлары кымнар дизе, амыр-тынчтыг чуртталганы биске сөңнээн, амыдырал буян-кежиин хайырлап бээр авыралдыг эмчи улус олар-дыр бис. Кадыг-дошкун хүннер кээрге бисти кагбас, кадыг-чаагай чуртталганың өс чен салбас. Карак-шимээн сеткиливис чылыдып келир, камгалакчы эмчилерге мөгейер бис. Амгы үйнүң маадырлары кымнар дизе, амыр-дыштыг чуртталганы биске сөңнээн, амыдырал буян-кежин хайырлап бээр авыралдыг эмчи улус олар дээр бис. Дайында-даа, тайбыңда-даа кады чоруур, далаш-биле дүне-хүндүс чоруп калыр, дагын база кадывысты айтырып кээр, дады-кожа эмчилерге мөгейер бис. Амгы үйнүң маадырлары кымнар дизе, амыр-дыштыг чуртталганы биске сөңнээн, амыдырал буян-кежин хайырлап бээр авыралдыг эмчи улус олар дээр бис. Амы-тынның чыргылдыжын бо хүн уттуп, амдыы биске кадыкшылды сөңнеп чоруур, энерелдиг чылыг-чымчак холун сунар эмчилерге черге чедир мөгейер бис. Амгы үйнүң маадырлары кымнар дизе, амыр-дыштыг чуртталганы биске сөңнээн, амыдырал буян-кежин хайырлап бээр авыралдыг эмчи улус олар дээр бис. Авыралдыг эмчи улус олар дээр бис. Бистиң ынак ававыс Алима Борисовна Монгуштуң май 8-те 50 харлаан юбилейи. Ынчангаш ававыска, ам-даа бистиң аравыска арга-сүмезин берип, ажы-төлү бистер дээш күжү-дыжын харамнанмайн өөредип, кижизидип чорууру дээш, өөрүп четтиргенивис илеретпишаан дараазында одуругларны бараалгаттывыс. Чаагай шакта төрүттүнген хүнүң-биле чалыы күштү, кадыкшылды, өөрүшкүнү, делегейде эгээртинмес эки чүүлдү черге чедир мөгейбишаан күзеп тур бис, ынак авай. Хүндүткел-биле ажы-төлүнден. кылыр өгбе болур артыпсар мен. Бурун-Шагның чечен-мерген Холумнуткаш, буян кылыр өгбе болуп артыпсар мен. Ындын-ала, сырын-ала, ыражы-хем. Сырын-ала, ындын-ала, ыражы-хем. Ындын-алыр, сырын-ала, ыражы-хем. Ындын-алыр, ырлап берейн, ыражы-хем. Ыражы-хем, төнү болгаш ындыг боор мен, ындыг боор сен. Ыражылар аялгазын дыңнапсар мен, дыңнапсар сен. Ынакшылым, муңгаралым, өөрүшкүм. Ыжым дүне ындын-алдыр ырлапсар мен. Ынакшылым, муңгаралым, өөрүшкүм. Ыжым дүне ындын-алдыр ырлапсар мен. Ындын-алдыр, сырын-ала, ыражы-хем. Ындын-алдыр, ырлап берейн, ыражы-хем. Ыражы-хем, ыражы-хем. Бистиң ынак ачавыс Карын-оол Мандыл-оолович Мандыл-оол май 9-та 70 харлаар. Ачавыска ажы-төлүнүң мурнундан аас-кежикти, каң дег кадыкшылды, ам-даа бистиң аравыска 100 хар чедир чурттаарын күзедивис. Ажы-төлү оюнуктарындан. ышкаш эргим кижи тыппас-тыр мен. Ажы-төлүң аразындан ыравайын, чүс-чүс чылдар чурттаарыңны күзээр-дир бис. Ажы-төлүң аразындан ыравайын, чүс-чүс чылдар чурттаарыңны күзээр-дир бис. Тыва үлегер домактар болгаш чечен сөстер. Пословицы и поговорки тувинского народа. Булут аразында хүн караа чылыг, улус аразында ава караа чымчак. Среди облаков лучи солнца теплее, среди людей глаза матери милее. Тыва үлегер домактар болгаш чечен сөстер. Пословицы и поговорки тувинского народа. Будуктуг ыяшка куш чыглыр, буянныг өгге чон чыглыр. К ветвистому дереву птицы слетаются, в приветливой юрте народ собирается.